Guru indah gabak pun indah bagus. Halo satu. Halo satu. Halo cek. Guru indah gabak pun indah bagus ibu hujan rinai. Gaduh indah baca kaidah antum. Amak si caca meminta cerai. Amak si caca lah minta cerai. Arina sadang tengah hari rang canduang di mabalai di baliak balai Fatima di bawah kayu nagadang. Arina sadang pukua dua sangai dai bo ma itamoy dalam hati rang kampung di marini dan di memitua basilenga sinan taraso badan surang di tompang di desa. Oh indah aniu dia di tompang dia indah aniu. Gedeklah kandang di nasairi bahkan tak lagu itu. Lanya cari bana ganti dia apa caca kepada gantiang. Alengga anak cita tidak kandung. Oi tanpa aju. Lenggo ice ya tanpa aju. Bakanda di dendangan dagurawa sama lampu odek cebok nak kandangan pasan lasanang itu di padangan tiang anak kok layan akan kok bajalan kakak mi cari ni cebok oi abasamu samu nema oh kakak mi cari basamu samu oi oi nanya balik bini ulang oi. Olah jalaiku sabana sayang nana mak caca takkan aju. Janganlah mau nak akan ambil pulang, pokoknya ulang balik deh cebok.
oi mangicuanyo nema agaknya ulang balik mangicuanyo oi agak iya wak masuk YouTube ramai aja masuk itu. antara guguk sikala di pariangan jembatan panjang di sinanangat melincayo lang nasib menapa dusi ketika gadi pak anak sayang oi banyak anak nema oh menjadi jandu nema oi banyak anak menjadi jando oi ayo Kanda samalam ikut tiuk kanda ala dibaring. Kok kami padusi kajadi jando kami lepan deda sonoi. Oi menambah lagi kami lepan de puluh menambah lagi. Oi ayo ai kapara kawan-kawan kapara mak kubalo jawi padi sipului rampak mudo odek kandung dia terima pasan kok pandai mana menambah lagi mungkin kale sui deramai de itu saja nema ai mungkin sui de itu saja ai ayo dia gia kepadangan tiang kandang nan kandang samalamku kok di dalam iyo kandang bapa liang denai menanggu aku doi oi penyakitnya denai menanggu penyakitnya rancaknya film di Gloria orang menonton awak menonton lama di balik kacang goreng lamai lampu mati lama oleh kutubah suwo sangko di film kumpu kironya cebok lebayin dayang manyasan punya rumah rok di tarang lampu niun di bagantuang kasih kereng kabel putui lampu mati takkan aja so lampu togo oka surui badan lama lu katu de ala nema ai badorongan nema oka tu de ala badorongan oi lama rengti duduk igesoi oi ba mano sambil bapikir nana bakan dak dia gedu ibu de awak de dawan de aruk ka kunci kiro sawali de dasonoi oi kawan sajonan manaruko sawali dawan kawan sajonan manaruko oi ayo kanda nasamo di dendangan duduk lakan duang denan elok badendang jatan parusi odek bini urang dia dangaran pasan elok di pangku sawali
anda elok lain ma oi padona rangawan da elok lain oi adik nama dua kualun tantu le ma oi Yuk kanda Allah diberi pasana-sana mendangakan lasana ngati dek dasun ketua kini mereka panjangkan popo anak oi bantakan dasun oi kapanjangkan popo anak bantakan oi oi ane sama di dendangan duduk lama di tanang dek dalenggang cuba ladang bagurawa malam kini dema hitam kanai pulau nande eza dia dangangan pasan untuk denai selana malam denai berak dango di tengah sawah kok indah banawu adia uni kakandang itu ne dia oi rela juone dia oh kakandang itu rela juo oi suara mau uni dia awak badendang de adik gala cami iraso de ambul kolong itu kaidu anak tiok sabantawa odi kecuanyo dema tiok sabantawa di kecuanyo ayo oke DJ agak lahar apa yang